on l'avoue volontiers, voir ressurgir Vanessa Paradis en maman vacharde de l'underground porno gay sous Giscard dans un couteau dans le cœur de Yann Gonzalez, sélection officielle à Cannes au printemps, donnait des envies de renouer avec son aura. Et entendre sa voix d'éternelle gamine des faubourgs dérailler quand elle suppliait, sous un déluge d'eau glacée, une ex de continuer à l'aimer donnait envie de la retrouver sur des choses nouvelles dans la foulée, à 45 ans, histoire de voir si un loup y serait. Las, les pontes de la variété française déconnent toujours plus sur écran que dans leur disque à gros budget. Un peu comme Johnny après le tournage de Vengeance, Johnny 2, 2009. Paradis, idole du music business français, la plus primée en victoire de la musique en tout cas, qui nous plaît toujours sans plus ni moins, par contrat d'ici Bayon dans Libération, en 2007, remplit son masque d'ébène chic qui lui va certes comme un gant, mais aboutit à un disque décevant. Écrin douillet. Joliment titré en hommage à cette sève qui donne la vie ou redonne envie de l'estimer, et peut-être aux artistes qui l'ont nourrie et accompagnée depuis qu'elle a commencé à chanter. Les Sources est un énième album de variété verni et verrouillé où, Dream Team et moyens obligent, les bonnes idées ne sont pas rares, mais où Vanessa Paradis elle-même peine à exister. Pleine d'envie de paysages derrière la tête, la chanteuse y a convié son mari, Samuel Benchetri. Pourquoi ? Fabio Viscogliosi, ok, ou Adrien Gallo des bébés brunes, on ne comprend toujours pas, à lui imaginer des errances en Ukraine, à Rimini ou à Rio. Si le compte des miles y est, on cherche l'essentiel, à savoir la substance et les airs marquants. Les pointures de studio Paul Butler, leader des Bees, groupe de pop rétromaniaque, on n'écoute guère que pour sa maîtrise des bidules à lampe et de la marqueterie vintage, et Chad Blake, au mixage, ont largement contribué à ce qui s'apparente moins à la mise en forme de chansons moyennes qu'à l'édification d'environnement, chaque chanson offrant un écrin trop douillé de clichés, de cordes dispendieuses et de percussions au ballet dans lequel l'auditeur et la chanteuse s'installent avant de fredonner. Légion de fans. Les Sources, avec ses chansons programmes sur post-it, ici la plage, là l'enfance, l'hiver ou le paradis, peine ainsi à offrir plus qu'une immersion dans du virtuel. On aime bien se dire, avec ses sauts harmoniques inattendus, ses mots simples, mais le drame pastoral dans le creux de l'oreille qui rappelle Kerenan, encore le classe à la hauteur de mes bas, souvenir de Bossa à l'américaine ou, plus pro que Lolita dépassée, la chanteuse est à deux doigts d'émouvoir. Mais à chaque fois que le disque s'éloigne des basses étouffées de Gainsbourg, du noir et blanc HD et de John Barry, dès que Paradis se pique encore de chanter du blues, mal, comme la plupart de ses collègues de la variété française depuis 40 ans, ou de faire pop et troncal pour l'écoute en famille dans la bagnole, l'oreille qui famine de si peu d'audace et de mélodies marquantes, puis s'embarrasse, enfin s'interroge, à quoi sert cette chanson, qui va écouter ça ? À n'en pas douter des légions de fans acquis à la cause de Paradis depuis longtemps, et c'est assez dommage qu'on s'en tienne à cet étiage. 30 ans exactement après M.J., son premier album d'enfant nostalgique avant l'âge, on ne sait toujours pas pourquoi, mais on continue à croire que Vanessa Paradis mérite mieux.